Nyob zoo rau ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv tuaj ntawm no no ces yog kuv yuav tuaj clarify qee yam txog ntawm kuv thiab txog ntawm Txwj Kawm wb. Mas Txwj Kawm kuj tau hais tias kuv yog tus xub xub hais Txwj Kawm rau thaum lub 5 hlis vas thib 7. Mas lub 5 hlis vas thib 7 kuv daim video ntawd no mas kuv tsis yog los txob thuam los yog los hais phem rau Txwj Kawm os. Kuv daim video thaum kuv hais lub 5 hlis vas thib 7 ntawd mas kuv yog kuv tuaj tham txog kev uas txob thuam Vajtswv txoj lus thiab txob thuam tus Vajtswv ntuj, es yuav raug kev khaum kev npam kom peb yuav tsum txawj ntshai, ces kuv tsuas tham mus rau seem ntawd xwb. Ces kuv thiaj los tham me ntsis txog rau Lauj Teeb lawv lub xov tooj cua hais tias leej twg yog tus tuav thiab leej twg yog tus nrog Lauj Teeb thiab lawv tuav lub koom haum xov tooj cua no, thiab lub xov tooj cua no lub location yog nyob rau lub zos twg. Kuv tau los tham me ntsis txog li ntawd, thiab kuv tau los tham txog Ananias thiab Ananias tus poj niam nkawd txoj kev uas nkawd dag nim no tus tim tswv los yog dag Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv rau Petus lawm, es nkawd thiaj li tuag lawm, vim rau qhov hais tias nkawd cog lus hais tias nkawd muag nkawd tej liaj tej teb nkawd yuav muab 100 feem pua rau Vajtswv, tiam sis thaum nkawd muag tau, nkawd muab ib nrab zais cia lawm, ces Petus nug nkawd los nkawd tseem dag thiab, ces nkawd thiaj li tuag kiag tam sim ntawd lawm. Qhov no yog qhov kuv muab qhia hais tias Vajtswv ntuj yeej muaj tiag, peb tsis txhob los tawm tsam tus Vajtswv ntuj thiab tsis txhob los dag Vajtswv ntuj tus tswv tsim ntuj tsim teb ntawm no, tsam yuav muaj kev khaum kev npam rau yus. Thiab kuv ho los tham txog niam tais pog ntxawg laus uas nws los ntxeev Vajtswv txoj lus thiab nws los dag hais tias nws yog tus Vajtswv rau lub neej tam sim no ntag. Es niam tais pog ntxawg laus ntawd thiaj li raug kev khaum kev npam, nws thiaj li niaj hnub mob ntsuav mus lim raum ib tug daj ntsiag li cuag li qaib hau. Es qhov no yog qhov kuv muab tham qhia rau peb rau daim video ntawd, thiab kuv thiaj los tham txog Lauj Teeb thiab Txwj Kawm nkawd hais tias kom nkawd yuav tsum paub ntshai tsis txhob tuaj nim no ntxeev Vaj Lug Kub los yog tsis txhob tuaj tawm tsam los yog tuaj txob thuam phau Vaj Lug Kub thiab txob thuam tus Vajtswv ntuj no tsam ho muaj kev khaum kev npam rau yus. Mas kuv daim video ntawd mas kuv tsuas tham mus rau seem no xwb os, kuv tsis tau hais tias Txwj Kawm thiab Lauj Teeb nkawd tua neeg no na. Ho hais txog qhov uas Txwj Kawm tau kaw lus tuaj rau kuv hais tias kom kuv muab pov thawj hais tias Txwj Kawm mus tua dub tua me thaum twg sij hawm twg thiab nws tau mus nyob tsev loj cuj thaum lub sij hawm twg no na. Mas ntawm kuv tus kheej no no mas kuv tsis tau ua ib daim video los tham txog Txwj Kawm cov teeb meem ntawm no. Mas kuv yeej tsis paub tias Txwj Kawm tau mus tua dub tua me los yog tua qhab meem los yog tua leej twg thiab tau mus nyob tsev loj cuj npaum ub npaum no. Mas kuv tus kheej ntawm no mas kuv yeej tsis tau los tham ib zaj video zoo li no no na. Mas qhov no qhia tseeb rau koj Txwj Kawm os. Qhov uas video uas koj muab txiav tuaj rau kuv mloog ntawd no ces yog qhov video uas twb yog koj daim video koj ua tuaj hais rau kuv ua ntej na, uas koj tau tuaj iab liam kuv hais tias kuv yog ib tug tub sab, kuv mus nyiag duab los npog kuv lub ntsej muag xwb, es kuv thiaj li ntshai tawm tuaj saum huab saum cua ntawm no, es koj tuaj hais tau ntau yam ntau tsav kom kuv tuaj teb koj ntawd na yom. Ces qhov uas kuv hais tias koj yog neeg tua neeg thiab tub sab no mas kuv hais kom phim koj xwb os, rau qhov koj xub iab liam kuv ua neeg tub sab lawm ne puas yog? Ces kuv hais rau koj li ntawd mas vim rau qhov yeej hnov koj lub npe thoob hauv lub YouTube ntawm no hais tias koj tau mus tua dub tua me, qhov no mas kuv yeej hnov lawm na, tab sis kuv tsis tau los tham rau koj. Ces kuv thiaj li hais tias, o, yog nws twb tuaj iab liam kuv hais tias kuv nim yog tub sab li npaum ub npaum no es kuv tsis paub kab lig kev cai no yom. Ces kuv thiaj li tias, o, yog li ntawd no nws lub qe twb nrov txog hais tias nws yog neeg tua neeg thiab nws yog tub sab thiaj tau mus mag kaw no. Ces yog kuv hais lo lus hais tias tos lawv tsis kam tawm tuaj saum huab saum cua tim ntsej tim muag los twb yog vim lawv yog neeg tua neeg thiab yog tub sab thiab no yog. Ces lo lus no tsuas yog hais kom phim koj xwb os Txwj Kawm os. Es yog kuv hais lo lus no es koj twb tsis nyiam es txhaum rau koj lawm no na, ces lo lus koj tuaj iab liam kuv ua tub sab rau saum huab saum cua ntawm no yam koj twb tsis paub kuv tseeb thiab na, ces ntawd txhais tau hais tias wb sib npaug xwb na, wb sib npaug xwb. Ces yog hais tias koj tsis xav kom kuv tuaj iab liam koj li ntawd ces koj tsis txhob iab liam rau kuv ua ntej no ces kuv yuav tsis hais cov lus ntawd rau koj. Ces kuv yuav teb koj cov lus rau koj xwb. Tab sis koj thawj nqi lus hauv koj daim video uas koj kaw tuaj na, mas koj yeej iab liam kuv yog ib tug tub sab. Mas cov lus ntawd mas kuv tsuas hais lus paj li ntawd xwb, kuv tsis tau los tham thiab kuv yeej tsis tau paub hais tias koj tau mus tua dub tua me los yog koj tau mus raug plaub raug ntug. Tej no mas kuv tsis tau los tham ib zaj video txog koj tej no. Mas yog koj tuaj kom kuv muab pov thawj rau koj no mas kuv yuav muab tsis tau pov thawj rau koj na, vim rau qhov kuv tsis paub ne. Kuv tsuas hais li uas koj hais tuaj rau kuv, koj tsuas tuaj iab liam kuv ces kuv tsuas hais li kuv tau hnov koj lub suab lub npe xwb thiab. Ces tej ntawm no ces nws yog lus huab lus cua xwb, kuv tsis paub tseeb, ces kuv yuav muab tsis tau pov thawj rau koj. Tab sis qhov kuv yuav hais rau koj ntawm no no ces, yog kuv hais li no es nws ua rau koj mob siab no los kuj thov txim rau koj thiab. Es yog hais tias koj tsis xav kom tib neeg hais li no ntxiv rau koj lawm, koj kuj tuaj qhia qhov tseeb rau luag tej. Tuaj ua ib daim video zoo zoo hais tias nej sawv daws tau hnov kuv lub koob lub npe li ntawd tab sis kuv tsis tau muaj tej ntawd na. Es yog tias nej hnov luag huab lwm cua xwb no los, nim no tej ntawd tsis muaj tseeb, koj kuj ua ib zaj video ntawd tuaj qhia rau sawv daws puas yog? Es kom sawv daws paub tseeb, kom sawv daws thiaj li tsis iab liam lub txim ntawd rau koj puas yog? Thiab tsis tas li ntawd xwb, kuv hais rau koj hais tias, yog tej lus uas lawv tau muab tham rau saum huab saum cua hais txog koj tua dub tua me ntawd na, yog tej ntawd tsis muaj tseeb no ces tsis tas yus yuav mob siab, thiab tsis tas yus yuav tuaj mus tiv thaiv, vim rau qhov yog nws muaj tseeb lawm no mas koj thiaj tiv thaiv os. Yog tej ntawd tsis muaj tseeb no mas koj tiv thaiv los tsis muaj qab hau dab tsi no na. Thiab ntawm kuv tus kheej no, tej uas nej tuaj iab liam kuv ua tub sab li ub li no rau saum huab saum cua ntawd no, kuv twb tsis tuaj ua plaub ua ntug rau nej ne. Kuv twb tsis tuaj tiv thaiv kuv tus kheej hais tias, ub, nej ua li ko mas kuv yuav ua li ub li no rau nej. Tej ntawd kuv tsuas tuaj hais rau lawv los yog tuaj teb rau nej sawv daws hais tias, tej ntawm ko mas tsis muaj tseeb na, tej ko tsis yog kuv na. Nej tsis txhob hais tias nej yuav mus muab iab liam li ko nej mus ua rau lwm leej lwm tus na. Yog nej ua li ntawd nej raug teeb meem, nej txhob tuaj ntawm kuv na no puas yog? Zoo ib yam li npawg lawv tuaj iab liam kuv hais tias kuv tus ntawm no mas yuav tsum yog Vam Meej Vaj, thiab kuv tus no mas yuav tsum yog Npees Vaj, los yog kuv tus no mas yuav tsum yog Npis Vaj xwb yom. Tab sis tej ntawm no los kuv yeej tsis paub cov tib neeg no xyov lawv yog leej twg, thiab kuv tsis paub tias lawv mus nrhiav cov information ntawm no qhov twg los coj los iab liam rau kuv. Tab sis kuv tsuas tuaj hais rau lawv hais tias, cov tib neeg cov teeb meem uas nej tau suggest tuaj ntawm ko na, nws tsis yog kuv li os. Nej tsis txhob hais tias nej tsis nyiam kuv es nej mus nrhiav teeb meem rau cov neeg ntawm ko. Yog nej nrhiav teeb meem rau cov neeg uas nej tuav npe ntawm ko, es lawv ua teeb meem tuaj rau nej ces nej khaws ntawv tau xwb os. Yus yog ib tug neeg ncaj neeg ncees, ib tug neeg zoo lawm, thiab qhov ntawd tsis muaj tseeb ces koj tuaj hais li no xwb, ces tag plaub tag ntug lawm na txwv kawm na. Yog yam tsis muaj tseeb koj tuaj tiv thaiv nws pab tau koj dab tsi? Pab tsis tau yog. Es peb ua ib tug txiv neej yawg nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no, yus tuaj rau saum huab saum cua ntawm no es yus tsis xav kom luag tej hais phem txog yus, yus tsis xav kom luag tej iab liam tej yam uas tsis zoo txog yus, thiab tsis xav kom luag paub txog yus tej keeb kwm, ces yus tuaj ces yus ua qhov zoo xwb ces luag yeej tsis mus txhawj txog qhov yuav mus nrhiav yus keeb kwm. Tsis tas li ntawd xwb, koj kuj tau sau comment tuaj rau kuv hais tias kom kuv tus ntawm no cia li tuaj hais ib zaj lus thov txim rau koj, yog hais tias kuv muab tsis tau pov thawj tuaj rau koj no yom. Qhov ntawm no ces kuv hais rau koj hais tias, vim kuv twb tsis tau hais cov lus ntawd rau koj hais tias koj mus tua dub tua me no na, ces kuv yuav tsis muaj lus thov txim rau cov ntawm no na. Tab sis yog koj yuav tsis txaus siab es koj yuav kom kuv thov txim no los kuv tsuas thov txim rau cov lus uas kuv hais rau koj, teb koj daim video rau koj uas koj ua tuaj iab liam kuv ntag na. Es kuv tau hais rau koj hais tias qhov koj tsis kam tawm ntsej tawm muag tuaj rau saum lub ntuj YouTube no, ces tej zaum koj yeej yog neeg tub sab thiab neeg tua neeg koj thiaj li tsis kam tawm ntsej tawm muag no yog. Cov lus no ces kuv yeej tau hais rau kuv daim video kuv ua teb rau koj ntawd ntag, vim rau qhov kuv teb kom phim koj qhov uas koj liam kuv ua tub sab xwb no yom. Vim rau qhov koj twb tsis paub kuv tus kheej tseeb tiag, koj tsis paub kuv keeb kwm, koj tsuas hnov lus huab lus cua los ntawm ib tsoom phooj ywg tuaj hais YouTube uas lawv hais phem txog kuv, ces koj cia li tuaj iab liam rau kuv hais tias kuv yog tub sab xwb. Ces kuv tsuas tuaj teb rau koj hais tias qhov koj tsis kam tawm ntsej tawm muag tuaj saum huab saum cua no ces tej zaum koj yeej yog tub sab thiab koj yeej yog neeg tua neeg koj thiaj tsis kam tawm ntsej tawm muag thiab. Ces qhov no ces wb tsuas hais lus sib phim xwb os yom. kuv teb kom phim koj cov lus uas koj tuaj iab liam kuv xwb. Ces qhov no ces wb sib ntsawj nroos xwb yom, wb sib ntsawj nroos thiab wb sib phim xwb. Ces yog thov txim rau cov lus no no los kuv yeej thov txim tau rau koj los mas. Kuv kuj thov txim hais tias nim no vim rau qhov koj hais lus li ntawd rau kuv, kuv thiaj li hais li no rau koj. Es yog kuv hais li no twb siab rau koj lawm no ces koj yuav tsum tau ua ib daim video tuaj hais thov txim rau kuv hais tias koj tuaj iab liam kuv thiab no na. Ces yog li ntawd ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces kuv tuaj tham me ntsis clarification li ntawd txog ntawm Txwj Kawm wb qhov situation xwb. Es yog yuav hais txog cov lus uas kuv tau iab liam rau Txwj Kawm mus tua dub tua me ntawd no ces kuv tsis tau hais cov lus ntawd rau Txwj Kawm, ces kuv yuav tsis muab pov thawj rau Txwj Kawm, thiab kuv yuav tsis thov txim rau cov lus ntawd na, vim rau qhov kuv tsis tau hais na. Tab sis yog hais txog cov lus uas kuv tau hais li uas kuv nyuam qhuav hais tag ntawd na, ces kuv yeej tau hais cov lus ntawd rau kuv daim video uas kuv ua teb rau Txwj Kawm. Vim Txwj Kawm iab liam kuv ua tub sab tub nyiag kuv thiaj tsis kam tawm ntsej tawm muag tuaj rau saum YouTube no. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, qhov koj tsis kam tawm tuaj saum lub ntuj YouTube no tim ntsej tim muag tej zaum yeej koj yeej yog tub sab tub nyiag neeg tua neeg, koj thiaj li tsis kam tawm tuaj thiab no yom. Ces qhov no ces wb tsuas yog hais lus sib ntsawj ntsoov li ntawd xwb. Es yog tias qhov no twb ua mob rau Txwj Kawm lawm no los kuv kuj thov txim rau Txwj Kawm thiab na. Tab sis koj yuav tau ua ib daim video tuaj thov txim rau kuv thiab, vim rau qhov koj tsis paub kuv keeb kwm, koj twb tsis paub kuv yog leej twg, koj cia li tuaj iab liam kuv ua tub sab rau saum lub ntuj YouTube no thiab. Es koj yuav tsum tau ua ib daim video tuaj hais thov txim rau kuv thiab na. Es yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, kuv tuaj ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua na.